cause and effect, atau yang biasa disebut dengan sebab akibat. Untuk memahami cause and effect, kalian harus mempelajari hal di bawah ini. Yang pertama, because of, karena. Yang kedua, due to, disebabkan oleh. Dan yang ketiga, thanks to, terima kasih kepada, atau terima kasih atas. Dalam bahasa Inggris, because of, due to, dan thanks to disebut juga sebagai connectors atau penghubung. Learning focus dalam video kali ini yaitu expression of showing cause and effect, atau ekspresi yang menunjukkan sebab dan akibat. Sedangkan untuk social functionnya, kalian bisa gunakan cause and effect untuk bertanya atau memberikan informasi mengenai sebab dan akibat. To ask and give information showing cause and effect. Lalu bagaimana cara menggunakan cause and effect? Berikut adalah beberapa contoh dari penggunaan cause and effect dari because of, due to, dan thanks to. Agar mudah dipahami, kami telah memberikan tanda dari setiap cause and effect dalam setiap contohnya. Mari kita bedah satu persatu. Mari kita mulai dengan yang pertama. I missed the class because of the traffic jam. Saya ketinggalan kelas karena macet. Di sini, I missed the class adalah effect, because of adalah connector, dan the traffic jam adalah cause. Kenapa begitu? Karena sesuai dengan artinya, I missed the class, saya ketinggalan kelas, because of dikarenakan, the traffic jam karena macet. Jadi, penyebab dari tidak masuknya saya ke kelas adalah macet. Mari lanjut ke yang kedua. Because of an increasing price, the sales are down. Karena peningkatan harga, penjualan menurun. Dapat kita lihat di sini bahwa turunnya penjualan disebabkan oleh kenaikan harga. Oleh karena itu, maka because of adalah connector, an increasing price, kenaikan harga adalah cause, dan the sales are down adalah efek dari kenaikan harga. Selanjutnya, due to. My low score was due to a lack of studying. Nilai rendah saya disebabkan oleh kurangnya belajar. Dapat kita pahami bahwa rendahnya nilai adalah efek dari kurangnya belajar. Maka, my low score adalah efek, due to adalah connector, dan lack of studying adalah cause. Selanjutnya, thanks to. Thanks to this dictionary, I can speak Japanese. Terima kasih pada kamus ini, saya bisa berbicara bahasa Jepang. Dalam contoh ini, dictionary adalah cause dan I can speak Japanese adalah effect.
sesuai dengan arti dari kalimatnya bahwa the first person, yaitu I atau saya, dapat berbicara bahasa Jepang dikarenakan ia membaca kamus. Jadi dictionary di sini adalah cause dan can speak Japanese adalah effect. Dan thanks to adalah connector. Contoh yang kedua. Thanks to my sister's help, I can pass my exam. Terima kasih atas bantuan saudara perempuanku, saya dapat lulus ujian. Dilihat dari artinya, bantuan dari saudara perempuannya membuat saya atau I bisa lulus ujian. Jadi, thanks to adalah connector, sister's help adalah cause, dan can pass my exam adalah effect. Exam time! Amati, kemudian analisa setiap kalimat di atas. Bagian mana yang termasuk connector, cause, dan effect. Bila sudah, tulis jawabanmu di kolom komentar ya.